Max Industries ou. Ben voyons donc, hein? Ça filme-tu? Hey! On joue avec une chainsaw aujourd'hui! Ça Ah! a l'air que ça va bien avec ça. Parce que quand tu crains plus qu'à peu près à 50 coups, ça part pas, là. La dernière fois, ben parti. Ouais, puis là, ben, on s'en est servi. Puis là, ben, elle partait pas, mais elle rotait. Mais là, avec ça, là, ça va aider. On va rendre plus que ça. On fait 3 coupes, puis Ouais. d'en laisser dedans, c'est pas bon. Une là, une là, une là. Avec ça. Comme la fois j'utilise. Ça boit du gaz, ça. Non, pas. Ah! C'est du gaz en dedans, ce gaz. C'est ça qui bloque la mène à gaz. Laisse-la réchauffer un peu. Tu peux pas laisser réchauffer cette affaire-là. Tu vas avec ou tu veux pas avec? That's all, folks.